Moni msonkhano wonse ngakhale tulu yankha modandaula potengera kuti tagona pa mphepo ena amamikira kuti ayi kunja kwabwino zosiyana nkwathu, koma ena udandaula kuti koma kuno nkozizira kwambiri. Komabe tiyamikire Mulungu okhala kumwamba kuti kwacha tadzukanso ndi moyo. Yakwananso nthawi yakuti tikayambe kuphunzira msonkhanowu, tikakumbukire mutu wa msonkhano kuti ndiwo kayendetsedwe ka mpingo wa Khristu mu m'bado okhotakhota. Umenewu ndiwo mutu wa msonkhano. Choncho pamene aphunzitsi ayamba kuphunzitsa dzulo lija, ayamba kuyang'ana ndi kuwunikira pa mutu umenewu kuti tidziwe kayendetsedwe ka mpingo wa Khristu mu nthawi yathu ino. Inenso ndafuna kuti tithandizane makamaka poyang'ananso mutu omwewo za kayendetsedwe wa mpingo wa Khristu Yesu, makamaka pa nkhani yokhudzana ndi utsogoleri. Tiyang'ana pa mutu omwewo wa kayendetsedwe ka mpingo wa Khristu Yesu, makamaka poyang'ana za kufunika kwa tsogoleri mu mpingo wa Khristu. Mu dziko lililonse pa dziko lapansi limakhala ndi atsogoleri ndithu. Choncho mdzikomo nchifake muli mapurezidenti, muli zinduna, komanso muli ma MP amene amathandizira ntchito za boma kuti boma likathe kuyendetsa mapulogalamu ake. Ngakhalenso m'madera omwe tachokera, ndiudziwa ndithu kuti tili ndi mafumu amene amatithandizira kutsogolera mu zinthu zosiyanasiyana zofunika pa chitukuko cha dziko ngakhalenso mudera. Mwina nkutheka ena a ife tili m'magulu osungitsa ndi kubwereketsa ndalama. M'magulu ngatinso omwewo mumakhalanso atsogoleri amene amathandizira kuyendetsa gulu. Zonse ndafotokozazi zikungosonyeza kuti utsogoleri ndi ofunika ndithu pakati pathu. Ngakhalenso mu mpingo wa Ambuye utsogoleri ndi ofunika kwambiri. Monga ndafotokoza pa nkhani ya dziko, ngakhalenso mudzi, ngakhalenso m'mabungwe osiyanasiyana pamakhala atsogoleri. Taonanso ngakhale mu msonkhano uno kuti alipo atsogoleri amene awuyendetsa msonkhanowu kuti utheke. Choncho utsogoleri ndi ofunika kwambiri. Mu mpingo wa Ambuye utsogoleriso ndi ofunika. Koma poyamba tate tikumbukire kuti ana a Israeli anapezeka mu dziko la Igupto chifukwa cha njala. Choncho Mulungu adalola kuti iwo akapezeke kumeneko kuti akapezepo chakudya. Komabe nthawi idakwana imene Mulungu adafuna kuti Aisraeli awatulutse uchoka mdziko la Igupto kupita mdziko la kwawo. Choncho Aisraeli ali munjira, mtsogoleri amene adawatsogolera uchoka mdziko la Israeli, uchoka mdziko la Igupto kupita mdziko la Israeli ndiye Mose komanso Aaroni. Anthu awiri awa adagwira ntchito yotamandika pamene anali munjira, pamene amatsogolera mtundu wakulu, mtundu wa Israeli ukawulowetsa mdziko la malonjezano. Tionepo chapter ichi m'buku la Exodus chapter 18 verse 21 tipezapo langizo limene linachokera kwa mpongozi wake wa Mose kumuuza Mose kuti adziwe mmene angagwirire ntchito yake. Tionepo chapter chimenechi m'buku la Exodus 18 verse la 21. Exodus chapter 18 mukhale ngokhala
Katagwa Ukula Exodus chapter 18 verse 21. Welengani. Mahuti Oma iwe zisankhie mwa anthu ako onse amuna mtima akuopa Mulungu, amuna ona akudana nawo phindu la chinyengo, muwayikire iwo oterewa akulu apazikwi, akulu apamazana, akulu apamakumi asanu, akulu apamakumi. Mu verse ya 22 ndipo iwo aweruse milandu ya anthu onse ndipo kudzakhala kuti milandu yayikulu yonse abwera nayo kwa iwe, koma milandu yaying'ono yonse aweruze okha. Polo impenyemera chilo ndiyo adzasenza nawe. Mu verse 23 Ndatokoza chifukwa cha kuwerenga kwanu. Taonani zimene mpongozi wa Mose yetero alumulangiza Mose pa ntchito imene Mulungu adampatsa kuti atsogolera ana Israeli kuchoka mdziko la Igupto kupita mdziko la malonjezano, dziko la Kanaani. Pa verse imene tawerengayi, mpongozi wa Mose ataona ntchito yayikulu imene Mose alugwira, adamulangiza kuti ntchito imene mulugwira ndi yayikulu zedi, kuti milandu yonse yobwera muweruze nokha ntchitoyi simukwanitsa. Chimene muyenera inu muchite, mufunika kuti mudzisankhire nokha akulu apamazana, akulu apamakumi, cholinga choti anthu yawa akuthandizireni ntchito. Koma mukati ntchito yonseyi mugwire nokha, ntchitoyi ndi yayikulu. Tayesani kutsata njira imeneyi kuti ntchito ikuchepereni. Pokhapokhapo ngati patapezeka milandu ikuluikulu, imeneyo ndi imene izibwera kwa inu, koma milandu yaying'ono anthu yawa adzidziweruzira okha. Mpongozi wa Mose amulangiza chotero Mose kuti ntchito imene amagwira imuchepere. Tangoganizani kuti Mose amakhala pa mpando uchokera mmawa mpaka na madzulo kuweruza fuko la Israeli pa milandu imene imabwera. Choncho mpongozi wake atabwera nkuona ntchito imeneyi, adaona kuti ntchito iyi yayikulu mwa iye yekha sakwanitsa. Zimene zimafunikira kuti pakhale anthu ena omuthandizira ntchito. Choncho adawawuza kuti mupeze amuna amfuko lanu lomweli, koma akhale amtima akuopa Mulungu, komanso akhale odana ndi phindu la chinyengo. Zimene amafuna unena, amafuna kuti amuna amenewa akhale achilungamo pamene autsogolera mtundu umenewu, mtundu wa Israeli. Taonapo pamenepa zokhudzana ndi anzathu a Israeli kuti Mulungu adawayikira Mose kuti awatsogolere kuchoka mdziko la Igupto kupita dziko la Kanaani. Ndeti manena kuti mu mpingo wa Khristuso utsogoleri ndi ofunika ndithu. Ndipo Mulungu adaona kuti nkoyenera komanso kofunika kuti utsogoleri ukhalepo. Kodi mpingo wa Khristu muli mautumiki angati kapena muli mautsogoleri angati? Tionapo mu buku la Efeso chapter 4 verse 11 kuti tidziwe kuti kodi mu mpingo wa Khristu Yesu muli mautumiki angati, muli maudindo angati lero lino. Tetone pa verse imeneyi. Efeso chapter 4 verse 11. Efeso chapter 4 verse 11. Welengani. Tipayeze ndipo iye anapatsa ena akhala atumwi, ndi ena aneneri, ndi ena alaliki, ndi ena abusa, ndi ena aphunzitsi. Mu verse 12. Welengani. Kuti akonzere mtima ku ntchito ya utumiki nkumangirira thupi la Khristu. Mu verse 13. Ndatokoza. Paulo aulemba kalata kuwauza anzathu mu mpingo omweyo ku Efeso.
nde aunena kuti kodi mu mpingo wa Khristu tili nawo utumiki ngati. Nde Paulo polemba wanena kuti mu mpingo umene tilimowu akuti anapatsa ena kuti akhale atumwi, ena aneneri, ena alaliki, ena abusa, ena aphunzitsi. Nde kuti pamene mpingo mu nthawi yoyamba umakhazikitsidwa mudali mautumiki amenewa, mudali atumwi, mudali aneneri, abusa, alaliki, komanso aphunzitsi. Choncho mu nthawi yathu ino tilibe atumwi komanso tilibe aneneri. Chifukwa chani tilibe aneneri? Aneneri adalipo chifukwa chonena kuti buku lopatulika Baibulo lidali lisanalembedwe. Koma lero buku lopatulika Baibulo lidalembedwa, nchifukwa ntchito ya aneneri idatha. Mukawerenga buku la 1 Korinto chapter 13 verse 9 amanena kuti ndipo ife tinenera mdera ndiponso tidziwa mdera. Choncho pamene changwiro chafika cha mdera chidzakhala chabe. Changwiro chimene amachinena apa ndi buku lopatulika Baibulo. Kuti pamene Baibulo linatha kulembedwa ndiye kuti aneneri ntchito yawo idathanso. Tilibenso atumwi. Chifukwa chani tilibe atumwi? Atumwi onse amene Khristu Yesu adawasankha adatha, onse adafa. Zoyenereza kuti munthu akhale mtumwi zidaliza kuti munthuyo akhale kuti adagwira ntchito ndi Yesu, adayenda nako limodzi Yesu Khristu. Choncho pokhala kuti ifeyo sitidayendeneko limodzi Yesu, ndiye kuti sitingakhale mtumwi wa Khristu Yesu. Pachifukwa chimenechi utumwi udatha, komanso aneneri adatha. Ngakhale masiku ano mukawapeza kuti alipo atumwi, alipwere muzipembedzo zina atumwi mukawapeza. Ena amatchukanso ndi mayina ena omanena kuti ndi dzina ila kuti aposo, limene pachichewa chathu limatanthauza mtumwi. Zimene tufuna kutsindika pano kuti atumwi adatha, aneneriso adatha, koma tili ndi abusa, tili ndi alaliki, komanso tili ndi aphunzitsi mkati mwa mpingo wa Khristu Yesu. Maudindo amenewa ndi amene lero lino tili nawo. Ngakhale muzipembedzo zina agawana motani? Agawana monena kuti ena mu mpingo omwewo amachedwa kuti abusa, ena amapasa kuti ndi oyang'anira, ena amati ndi abishopu, koma mpingo wake uti mpingo wake omwewo. Koma zodziwika nzakuti dzina lakuti mbusa kapena oyang'anira ntchito yake ndi ngati, ntchito yake ndi imodzi. Choncho mu mpingo wa Khristu tili ndi maudindo amenewa. Kodi mpingo wa Khristu umasankha bwanji atsogoleri wake? Mpingo wa Khristu Yesu umasankha bwanji atsogoleri wake? Tetone mu vesi ya Machitidwe chapter 14 mu vesi ya 23. Poti taona kuti abusa alipo, alaliki alipo, komanso aphunzitsi alipo. Machitidwe chapter 14 ndime ya 23. Werengani. Ndipo pamene anawayikira akulu osankha mu mpingo ndi kupemphera pamodzi ndi kusala kudya, anayikiza iwo kwa Ambuye amene anakhulupirirayo. 24. Tatokoza zikomo kwambiri. Pamene anasankha akulu mosankha mu mpingo zimene zulembedwa apa Paulo akufuna kulula kuti atsogoleri amasankhidwa pa mpingo uliwonse umene wakhazikitsidwa. Atsogoleri amayenera kusankhidwa pa mpingo uliwonse umene wakhazikitsidwa. Wosati kuti mbusa mmodzi kumayendera magome angapo, izi siza mpingo wa Khristu kapena siza malemba. Koma mbusa kapena kuti abusa akasankhidwa pa gome, iwowo amakhala aulamulira pa gome limenelo.
sakhala akulamuliranso gome lina loyandikana nalo ayi. Amalamulira pa gome limene iwowo asankhidwirapo, zimene ndi zosiyana ndi mmene zipembedzo zina zimasankhira atsogoleri wawo. Chifukwa atsogoleri a zipembedzo zina amakhala wadera, akamati abusa amapeza kuti akhala dera lina koma ayendera magome ochuluka. Pamene mpingo wa Khristu Yesu mbusa akasankhidwa amakhala wagome lomwelo. Choncho mbusayo akamanyamuka kuti ausamuko kupita dera lina, ndiye kuti amakhala ntchito ya utsogoleri waisiya. Kumene aupitako sakakhalanso mbusa, akakhala m'bale. Sakagwiranso ntchito ngati oyang'anira, akakhala m'bale. Zimenezi ndi zimene zimachitika mkati mwa mpingo wa Khristu Yesu. Choncho funso lakuti kodi mpingo wa Khristu umasankha bwanji atsogoleri wake? Yankho ndi lakuti amasankhidwa mu mpingo uliwonse. Komanso pamene Paulo amalemba kalatayi kuwalembera anzathu ku Efeso, amafuna kuwazindikiritsa kuti atsogoleri amakhala pagome, komanso mtsogoleri pagome sakhala mmodzi. Choncho ngati pagomepo pali mtsogoleri mmodzi, ndiye kuti tikuchita zinthuzo koma si mmene malemba alunenera. Chifukwa pagome pamayenera kukhala akulu angapo osati mmodzi. Mmenemu ndi mmene utsogoleri wa mpingo wa Khristu Yesu umasankhidwa mu mpingo uliwonse. Tionenso vesi ya Yohane chapter 10 verse 11. Yohane mutu 10 verse 11. Yohane chapter 10 verse 11. Ine ndine mbusa wabwino, mbusa wabwino alowaje chifukwa cha nkhosa. Chabwino. Verse 12. Woyimidwa amene sakhala mbusa, amene akhoza kuzisirira zaye zayekha, naona mngulu uli mkudza, nasiya nkhosazo nathawa, ndipo mngulu uzikwalula nuzibalayitsa mufeteti. Zikomo kwambiri. Akulankhula mu ndimeyi ndi Yesu. Yesu akunena kuti ine ndine mbusa wabwino. Pajatu mbusa wabwino amataya nkhosa, amataya moyo wake chifukwa cha nkhosa. Akulankhula mu ndimeyi ndi Yesu amene alutiuza ife kuti Yesuyo ndi mbusa wabwino. Choncho Yesu anena kuti sakhala mbusa wabwino amene akaona mmbulu uli mkudza amasiya nkhosa iye nkuthawa. Otereyi si mbusa wabwino, chifukwa mbusa wabwino amayenera kuzifera nkhosa. Yesu autsindika mu ndimeyi chifukwa chokufuna kutiuza kuti iyeyu adalola kutaya moyo wake mu nthawi imene adali pano pa dziko lapansi. Choncho pokhala kuti adalola kutaya moyo wake chifukwa chokufuna ife kuti tikapulumutsidwe, pamenepo atchedwa iyeyu kukhala mbusa wabwino. Choncho Yesu ndi mbusa wabwino ndithu. Pokhala Yesu ndi mbusa wabwino, walolanso kuti mu mpingo wa Ambuye mukakhalenso azibusa amene akatsogolere ntchito imene Yesu adayisiya pamene ankatsanzika upita kumwamba. Choncho ntchitoyi adayisira ifeyo kuti tikayigwire, cholinga chakuti tiyang'anire nkhosa zimene Ambuye Yesu adazisiya. Tionenso vesi ya 1 Petro chapter 5 verse ya 2. Monga tamva kuti Yesu ndi mbusa wabwino, komanso walola kuti mu mpingo wa Ambuye mukhalenso abusa. Tatakula buku la 1 Petro 5 verse ya 2. Werengani. Werani gulu la Mulungu lili mwa inu, ndi kuliyang'anira osati molokakamiza, koma mwaufulu wa Mulungu, osakhala phindu lonyasa, koma mwachangu mu verse 3. Osati monga ochita ufumu kwa iwo au dindo wanu, koma okhala zitsanzo za gululo mu verse 4. Ndipo mwakuonekera mbusa wamkulu mudzalandira korona wa ulemerero wosafota, momwemonso anyamata inu erani
ufulu mu verse 5. Ndathokoza zikomo kwambiri. Mu verse imene tawerengayi Petulo anali mmodzi mwa akulu a mpingo. Pamene mu verse 1 akunena kuti akulu tsono mwa inu ndi wadandaulira ine mkulu mnzanu ndi mboni ya zowawa za Khristu. Ndinenso olawana nawo ulemerero umene zovumbulutsikawo. Akulankhula mu ndimeyi ndi Petulo. Mu verse 2 pamene akutsindika kuti wetani gulu la Mulungu lili mwa inu ndi kuliyang'anira. Malangizo yawa alupita kwa akulu a mpingo. Alufuna wauza ntchito imene akulu ayenera kuti agwire. Choncho Petulo wati ayenera kuweta nkhosa zimene iwowo aluziyang'anira. Nde Petro potsindika wati kuti osati mokakamiza komatu mwaufulu, wosafuna phindu lonyansa koma mwachangu. Choncho pamene tuweta nkhosa za Ambuye tisayembekezere mphotho kapena tisayembekezere phindu, koma tiyembekezere kuti tiwete nkhosa za Mulungu pofuna uzipatsa chiyembekezo cha moyo wina umene Yesu Khristu adalonjeza. Choncho wanena kuti tisakhale ochita ufumu pa iwo, koma kuti tichite zinthu mwaufulu. Pofuna unena mawuwa wafuna kutiuza kuti mafumu a dziko lapansi akakhala pa udindo iwowa amangolamula kuti anthu achite, koma iwowo zinthu zosachita nawo. Mwachitsanzo kuti amfumu alamula kuti mawa tikakoze msewu kapena tikakoze biliji. Ndiye kuti amfumu simukaona atatenga khasu kapena atatenga chikwanje ayi. Iwo amangolamula kuti ntchito ndi iyi muyenera kuti mugwire. Mmenemu si mmene akuyenera kuti achitire akulu. Akulu ayenera kuti nawonso agwire ntchito kapena kuti atsogolere pamene ntchito ili kugwirika. Nchifukwa akunena kuti wosati ochita ufumu pa iwo, zimene Petulo akulangiza akulu. Choncho akulu akasankhidwa amayenera kukhala otsogolera pa ntchito iliyonse yochitika mkati mwa mpingo. Koma pamene tikugwira ntchitoyo tisafune phindu lonyansa. Chifukwa ngati tifuna phindu lonyansa, ngati phindulo silipezeka ndiye kuti ntchito ifenso sitidzagwira. Choncho nkoyenera kudziwa kuti pamene tikugwira ntchito ya Ambuye tiyenera tigwire ntchitoyo moona mtima komanso mosafuna phindu lonyansa. Ndimatero kuti tuyang'ana nkhani yokhudzana ndi atsogoleri mkati mwa mpingo kuti kodi ufunika kwawo nkotani. Ndiye timawerenga buku la 1 Petro chapter 5 verse ya 2 pamene mlembi wa buku li Petulo wakambapo kuti walangiza akulu kuti awete gulu la Mulungu lili mwa iwo. Komanso wati kuti wosati mokakamiza koma mwachangu, komanso wosatsata phindu lonyansa. Watinso kuti wosachita ufumu pa iwo koma audindo wanu. Zimenezi ndi zimene timaunika kuti Petulo amalangiza akulu a mpingo pa ntchito yawo kuti awete gulu la Mulungu lili mwa iwo koma mwaufulu komanso mwachangu. Molingana ndi mmene ntchito ya akulu a mpingo imakhalira, ntchito ya akulu a mpingo ndi ntchito ndithu. Choncho m'buku la Luka chapter 15 mukawerenga verse 1 komanso verse 8 mukawerenganso verse ya 11 mukapezapo zinthu zitatu wakambapo ntchito ya atsogoleri. Kuti kodi ntchito ya atsogoleri ntchito yotani? Ngakhale sitiwerenga koma tingotchulapo zimene Yesu adanenapo mu mafanizo atatu. Yesu amakamba fanizo la nkhosa yosokera. Wanena kuti munthu wina anali nazo nkhosa zokwana 100. Choncho pa nkhosa 100 atapita nazo kokakusa, atapita nazo kuthengo, nkhosa imodzi pa malopo idapezeka kuti palibe. Iyeyu atawerenga nkhosazo adapeza kuti nkhosa imodzi palibe.
choncho adakhala nawo mtima wosakasaka nkhosa imene pakati pa zinzake padalibe. Atayipeza wanena kuti adakondwera kwambiri chifukwa nkhosa imene inali yotayika Yesu amati pamenepo yapezeka. Komanso anapanga fanizo la ndalama yotayika mu vesi ya 8 pomwe amanena kuti mzimayi wina adali nazo ndalama zokwana 10. Pa ndalama 10yo imodzi inatayika. Choncho imodzi itatayika iye adatenga tsachi kuyambusesa kuyang'ana ndalama yotayikayo. Atayipeza akuti adamema abwenzi wake kuti bwerani chifukwa ndalama imene inali yotayika yapezeka. Choncho mu vesi ya 8 angofuna kutiuza kuti munthu amene akatayika napezeka kumwamba kumakhala chimwemwe. Mu vesi ya 11 amakamba nkhani ya mwana wolowerera. Choncho nkhani ya mwana wolowerera aliyense wa inu amayidziwa ndithu kuti munthu wina anali ana awiri. Pa ana awiriwo akuti wina atapemphako pang'ono za phindu lake kapena kuti za cholowa cha bambo wake. Choncho bambo wake atamva kuti amafunako cholowa cha bambo wake adampatsa napita dziko lakutali. Atapita kumeneko chuma chimene bambo wake adamupatsa adakachimwaza chifukwa cha achikazi achiwerewere ndi zina zotero. Kenako adakumbukira kuti ndinawo bambo wanga ndiyenera kuti ndibwerere kuti ndikapeze ndikakhalenso limodzi ndi makolo wanga. Choncho munthu amene mwanayo amabwerera ngakhale ali ndi nkhawa koma atafika bambo wake komanso makolo wake adamulandira ndi manja awiri. Zomwe afuna kutiuza kuti ntchito ya akulu ampingo ndiyo yoweta nkhosa za Ambuye monga naphunzirira. Koma pofuna kuti awete nkhosa zimenezi Yesu aunena kuti tuyenera kugwira ntchito molimbika chifukwa ntchito iyi ndi yayikulu ndithu. Timayang'ana anthu amene ngotayika mkati mwa mpingo. Choncho ngati atsogoleri aulekerera osamayang'ana atsogoleri nkhosa zimene nzotayika mkati mwa mpingo ndiye kuti ayiwala ntchito yawo. Kodi zoyenereza za atsogoleri kuti akhale pamalopo ndi zoyenereza ziti? Tetionepo m'buku la 1 Timoteyo chapter 3 mvesi yoyamba. 1 Timoteyo chapter 3 verse ya 1. Verse 1 auti bwanji? Zoyenera oyang'anira komanso atumiki werengani. Mawuwa ali okhulupirika ngati munthu akhumba udindo woyang'anira. Chabwino. Ayifuna ntchito yabwino. Mu verse 2. Verse 2. Ndipo kuyenera oyang'anira akhale opanda chilema, mwamuna wa mkazi mmodzi, wodzisunga, wodziletsa, wolongosoka, wokonda kuchereza alendo, wokhoza kuphunzitsa. Mu verse 3. Wosali woledzera kapena womenya ndewu, koma wofatsa wopanda ndewu, wosakhumba chuma. Mu verse 4. Werengani. Woweruza bwino nyumba yekha, wokhala nawo ana ake, omvera iye ndi kulemekeza konse. Chabwino. Verse 5. Verse 5. Koma ngati munthu sadziwa kuweruza nyumba yekha, adzasunga bwanji mpingo wa Mulungu? Mu verse 6. Werengani. Asakhale ophunza ndipo tikukumbula ungamgwere mlandu wa mdierekezi. Verse 7. Kweneso uliyiwa kunja adzakhoza kumuyirira umboni wabwino kuti ungamgwere mtozo ndi msampha ndi mdierekezi. Verse 8. Tathokoza chifukwa cha kuwerenga kwanu. Mu vesi iyi taonapo zoyenereza za atsogoleri. Paulo pomulembera Timoteyo anena kuti mawuwa ngokhulupirika. Amene ayifuna ntchito ya utsogoleri akufunadi ntchito yabwino. Pofuna unena mawuwa Paulo adatsindika kuti ntchito ya utsogoleri ndi ntchito yabwino zedi. Ena timalakalaka ntchito za muofesi. Koma Paulo anena kuti ntchito ya utsogoleri njopambana ntchito ya presidenti.
chifukwa tutsogolera anthu kumoyo wosatha. Ndiye wanena kuti amene ayifuna ntchito imeneyi ayifuna ntchito yabwino. Koma tsopano oyang'anirayo ayenera akhale opanda chilema, akhale mwamuna wa mkazi mmodzi. Ndiye kuti ntchitoyi amene ayenera kuti ayigwire ndi mwamuna osati mkazi, chifukwa Baibulo lilemba kuti akhale mwamuna koma akhale wa mkazi mmodzi. Komanso walemba kuti akhale wodzisunga, wodziletsa, wolongosoka, wokonda kuchereza alendo, wokhoza kuphunzitsa. Zimenezi ndi zoyenera zimene zoyenereza zimene munthu ayenera kuti akhale nazo. Sizoti munthu akhoza kukhala pa udindowu namayembekeza kuti ayi inuyo mukhalabe pa ubusa zina zimuzikwaniritsa muli pomwepo, ayi. Koma pamene ausankhira kuti akhale pa utsogoleri, zimene tatchulapazi akuyenera kuti akhale nazo. Mu vesi yachitatu wanena kuti wosati woledzera. Ngakhale Mkhristu wina aliyense sayenera kukhala woledzera. Koma tsopano latsindika ku nkhani yokhudzana ndi atsogoleri kuti mtsogoleri amayenera kukhala wodzisunga, wodziletsa, wosati akhale wokonda chakumwa chaukali, komatu wofatsa, wopanda ndewu, wosakhumba chuma. Polemba kalatayi Paulo ngati khale wanenapo kuti wosakhumba chuma, koma mukhoziona kuti palibe munthu amene safuna ndalama. Aliyense chuma amachifuna ndithu, koma asakhale wokonda chuma pokana kuti angadzawononge chuma chachani, chuma cha mpingo. Ndi zimene Paulo amulangiza Timoteyo pa nkhani ya zoyenereza za atsogoleri. Komanso mu vesi 4 wanena kuti woweruza bwino nyumba yake ya iye yekha, wokhala nawo ana, womvera iye ndi kulemekezeka konse. Ndiye kuti mtsogoleri amayenera kukhala ndi ana ndithu. Chifukwa chiyani mtsogoleri ayenera kukhala ndi wana? Chifukwa kuti chiyambi cha utsogoleri chiyambira pa banja, kenako chipita mu mpingo umene amakakumana ndi anthu wosiyanasiyana, amabadwidwe wosiyanasiyana. Choncho ngati utsogoleri umukanika pa banja lake lomwe laling'ono, tsono akatsogolere mpingo umene ngwaukulu sakakwanitsa. Choncho akuyenera kuti utsogoleri uyambire pa khomo, kenako uzipita ku mpingo. Ngati ana wake ndi zidakwa, ana wake ndi zigawenga, ana wake ngosamvera, sangathe kukhala mtsogoleri. Chifukwa choyenera chimodzi akuyenera kuti akhale ndi wana omwe ngomumvera iye. Komanso wati kuti ngati iyeyo aulephera kuweruza nyumba yake, adzaweruza bwanji mpingo wa Mulungu? Nzovuta kuti akakwanitse kuweruza mpingo wa Mulungu. Asakhale munthu woyamba kumene mu mpingo, chifukwa adzatenga zakwina kulowetsa mu mpingo wa Ambuye zomwe sizidzakhala zabwino. Choncho munthu amene ausankhira kukhala mtsogoleri akhale kuti wakhalamo mu mpingomo kwa kanthawi, kuti aphunzire mmene mpingo wa Ambuye umayendetsedwera. Asakhale wodzitukumula kuti ungamgwere mtonzo komanso msampha wa mdierekezi. Asakhale munthu woti tikampatsa udindowo akhale wodziyenereza kuti mwateremu bwanji munditchula kuti m'bale pamene ndine m'busa, muyenera kumanditchula kuti ndine m'busa. Abusa muli bwanji? Abusa muli bwanji? Koma mukangoti m'bale ndi kuti mwapalamula mlandu. Zimenezi sitiyenera kuchita mwanjira ngati imeneyi, chifukwa amafunika akhale munthu wofikirika, komanso akhale munthu wodzichepetsa. Paulo walemba motero mu ndime imeneyi pomuza Timoteyo za mmene mtsogoleri angasankhidwire mkati mwa mpingo. Zoyenereza izi tizipezanso m'buku la Tito chapter 1 kuyambira verse ya 5, koma sitiwerenga. Koma chimene tapezapo yapa, tapeza kuti mtsogoleri amayenera kuti akhale munthu amene ngodzichepetsa. Amene akuyenera kusankhira pa utsogoleri sizitengera kuti
ngwachuma kapena ngopanda chuma ayi, sizitengeranso kuti akuchokera banja liti ayi, koma zimangotengera kuti kodi zoyenereza zimene Paulo walemba yapa munthuyo ali nazo. Akuyeneranso kuti mtsogoleri asakhale munthu wamatama. Ndidaonapo anthu ena, atsogoleri ena akulalikira za kunyumba kwawo kuti akhristu amuno ndinu alesi, muzitengerako chitsanzo cha ine chifukwa ine ndimalimbikira kugwira ntchito, choti mtati mupita kunyumba kwanga mukapeza kuti nkhokwe yodzadza chifukwa choti ine ndimalimbikira kugwira ntchito. Komanso mwezi watha omwewo ndagula bedi moti pano ndikugona pa matiresi. Zimenezi sizoyenera kuti mtsogoleri azichita ziti, azichita zimenezi. Sizofunika azitenga za kunyumba kukazinena kumpingo ayi. Za kunyumba zikhale za kunyumba kwake, za kumpingo zikhale za kunyumba za kumpingo. Choncho mtsogoleri amangoyenera kuwauza akhristu ake kuti azigwira ntchito molimbikira, pokana kuti asakhale anthu opemphapempha, koma asakhale munthu wamatama kapena wodzikuza, asakhalenso wankhanza ayi. Choncho atsogoleri ndi amene amachititsa kuti zinthu zichitike, amene amapangitsa kuti pa mpingo zinthu zizichitika ndi mtsogoleri. Mtsogoleri alandaso konena ngati anonjezerako nthawi mapita kumapeto, koma laini umadula kwambiri ndiye ayi poti tinawo mpano aone. Ndimakamba kuti mtsogoleri ayenera kuti asakhale tambwali kapena wochenjeretsa, asakhalenso wamatama kapena wodzikuza, asakhalenso wankhanza ayi. Atsogoleri amene ayikidwa pa mpingo amayenera azidziwa chimene akuchita, chifukwa mtsogoleri wabwino ndi amene amapangitsa kuti mpingo ukakhale ndi tsogolo labwino. Choncho zimakhala zinthu chabwino kwambiri kuti pamene tayika atsogoleri mpingo uzikhala wamphamvu osati wofowoka. Zimakhala zochititsa chidwi kuona mpingo ukukula chifukwa cha mphamvu za atsogoleri. Choncho atsogoleri amayeneradi kukhala wamphamvu m'machitidwe wawo. M'buku la Mateyu chapter 5 verse 13 Yesu amanena kuti mtsogoleri amayenera kuti nyale yake iziwala ndithu. Wanena kuti sayatsa nyali nkuyivundikira mbiya ayi, koma amayika iyo pa choyikapo. Choncho mtsogoleri amayenera kuti azionetsa zochitika zake zabwino pakati pa nkhosa zimene akuziyang'anira. Amayenera kuti akhale ndi makhalidwe abwino, wosati akhale munthu wakalisilira kapena kuti akhale munthu wokonda zachiwerewere kapena akhale munthu woledzera ayi. Choncho ngati mtsogoleri ali munthu wosilira, ali munthu wachiwerewere, ndi kuti ntchito ya utsogoleri sangakwanitse. Komanso monga tamva kuti akhale wodziwa kulangiza bwino banja lake. M'buku la Efeso chapter 6 verse 4 wakambapo kuti makolo asagwitse ana awo, koma awalere iwo m'malangizo a ndani? A Ambuye. Choncho makolo amayenera kumakhala pansi ndi ana wawo kuwalangiza kuti akakule ndi makhalidwe abwino, pokonzekera kuti iwonso adzakhale atsogoleri abwino kutsogolo kwake. Chinthu china nchakuti atsogoleri amayenera kukhala ndi nthawi yotumikira. Atsogoleri wena ndi kuti tsiku limene amakhala nalo la mpata ndi tsiku la Sunday kapena tsiku loyamba la Sabata. Masiku ena onsewa amabizika ndi ntchito yawo. Pamene nkhosa mkati mwa mpingo zilutayika, iwowo amakhala kuti alibe nazo ntchito, amangoona kuti bola tusonkhana. Koma mtsogoleri amayenera kukhala ndi nthawi yotumikira, kukhala ndi nthawi
yolondola nkhosa zotayika. Ngati mtsogoleri angosisiya nkhosa zizikhala ndiye kuti mpingo sungakule. Choncho atsogoleri amayenera kuti azikhala ndi nthawi yotumikira yofufuza nkhosa zimene zinatayika pakati pawo. Choncho ngati atsogoleri tili nawo amene saudziwa ntchito yawo ndiye kuti iwowa sangakwaniritse ntchitoyi, akuyenera kuti ntchitoyi ayisiye apatse anthu ena amene angakwanise kuyigwira kuti mpingo uzipita patsogolo. Tetonenso vesi iyi, Akolosi chapter 3 verse ya 23. Akolosi chapter 3 verse 23, tatiye tichire changu chifukwa cha nthawi. Akolosi chapter 3 verse ya 21. Verse 23. 23. Chilichonse mukachita gwirani ntchito mochokera mu mtima monga kwa Ambuye, osati anthu ayi. Verse 24. Werengani. Podziwa kuti mudzalandira kwa Ambuye mphotho ya zolowa, mutumikira Ambuye Khristu mwaukapolo. Tatokoza zikomo kwambiri. Mlembi wa buku la Kolose walemba motero pa verse 23 kuti chilichonse chimene inu muchita ngati atsogoleri, gwirani ntchito mochokera mu mtima monga kwa Ambuye, wosati kwa wanthu. Nthawi zina timafuna tilandire ulemu kuchokera kwa wanthu chifukwa pa ntchito imene ife tikugwira. Koma akunena kuti ntchitoyi tizigwira, koma tizigwira bwanji? Tizigwira mochokera mu mtima, podziwa amene ifeyo timtumikira ndiye Ambuye. Nthawi zina ngati ife tikhala ndi makhalidwe olakwika, zidzativuta kuti ntchito ya Ambuye tikayilongosole mkati mwa mpingo. Nthawi zina kumapezeka kuti mwina mtsogoleri ali ndi machitidwe osalongosoka mkati mwa mpingo. Mkhristu wina wapezeka ndi tchimo la chigololo, akufunika kuti alangizidwe. Mtsogoleriso machitidwe wake ndi achigololo. Zidzapangitsa kuti milandu yotere mtsogoleri imukanike kuweruza chifukwa nayenso ngwakhalidwe lomwelo. Choncho kuyenera kuti tigwire ntchito ya Ambuye koma kuchokera mkati mwa chani? Kuchokera mkati mwa mtima. Zikatero ndi kuti ntchitoyo tidzayigwira molongosoka. Choncho ngati mpingo ukhala ndi atsogoleri amene aludziwa ntchito yawo, zipatso zimayamba kuonekera. Zipatso zake nzotani? Mpingo umayamba kukula. Tikamanena kuti mpingo umayamba kukula, zilusiyana ndi mpingo umene akhristu akuchuluka koma ntchito zawo mkati mwa mpingomo akhristu osalongosoka. Koma mpingo ukakhala ndi atsogoleri abwino ndi kuti akhristuso amakhala olongosoka. Mpingo umakula muchidziwitso komanso muchiwerengero. Mpingo usakhale worupa, usamatupe mpingo koma uzikula, usamangowolera. Mpingo umafunika uzikhala ndi akhristu amene ngolongosoka ndithu. Choncho zimatengera atsogoleri amene ali pakati pa mpingo kuti kodi ntchito yawo zochita zawo nzotani. Ngati ntchito zawo nzosalongosoka, zidzapangitsanso kuti mu mpingo anthu osalongosoka achulukemo. Tisamale posankha atsogoleri chifukwa ngati tisankha amene alibe luso, atsogoleriwo ngosalimba mtima, ngotanganidwa, ngoyamba kumene, komanso ngopanda mfundo, amangovomera chilichonse, ngwaliuma. Ndiye kuti atsogoleri oterewa sangathe kutukula mpingo.
koma tisankhe atsogoleri amene ngolimba mtima adzakhoza kudzudzula amene anachita zinthu mosalongosoka. Nthawi zina zimatheka ndithu kuti m'bale wina adakatenga mpingo kwina, m'malo mwake iyeyo amafuna kuti akhale mtsogoleri pamalopo chifukwa choti mpingowo adakatenga ndi iyeyo, zomwe sizoyenereza zimene zili m'buku lopatulika. Ngakhale mpingowo adakatenga ndi iyeyo, koma ngati alibe zoyenereza sangakhale mtsogoleri wa mpingo. Choncho nkoyenera kuti mtsogoleri amene ausankhidwa ife tiyang'ane zoyenereza ndithu. Timalize phunziro lathu powerenga buku la Machitidwe chapter 20 verse ya 17. Machitidwe chapter 20 verse ya 17. Mawa Paulo kwa akulu a Efeso verse ya 17. Ndipo pokhala ku Mileto anatuma kwa Efeso naitana akulu a mpingo verse 18. Ndipo pamene anafika kuli iye anati kwa iwo, mudziwa inu kuyambira tsiku loyamba ndinafika kwa Asiya, makhalidwe anga pamodzi ndi inu nthawi yonse. Tatokoza. Ndipo pokhala ku Mileto anatuma ku Efeso naitana akulu a mpingo. Paulo atafika ku Efeso anaitana akulu a mpingo. Kodi tikamati akulu nanena kuti tikamati akulu ndiye kuti ndi oposa mmodzi. Choncho ngati mpingo wakhala nacho chiganizo chosankha atsogoleri, ndikupeza m'bale kuti aphunzitse phunziro lokhuzana ndi mmene tingasankhire atsogoleri. Nthawi nkukwana yoti tisankhe atsogoleri, tsono nkupezeka kuti wazoyenereza wapezeka munthu mmodzi. Ndiye kuti pamenepo atsogoleri palibe, utsogoleri wakanika. Pokhala kuti wazoyenereza wapezeka mmodzi, ndiye kuti utsogoleri sungakhalepo chifukwa mtsogoleri pa mpingo sakhala mmodzi. Tsono pokhala kuti mtsogoleri sakhala mmodzi, nanga mpingo udzenda bwanji? Ndiye kuti mpingowo uyenera kuti uyendetsedwe ndi abale achidziwitso, uyendetsedwe ndi abale amene ali nacho chidziwitso. Komanso amene auyendetsa mpingowo auyenera kuti abale adzikonzekeretsa bwanji? Pamene auyendetsa mpingo adzikonzekeretse kuti mwina mtsogolomo iwowo adzasankhidwe kukhala atsogoleri wa mpingo. Auyenera kuti adzikonzekeretse makamaka poyang'ana zoyenereza za atsogoleri zimene zikati tinatchula m'buku la 1 Timoteyo chapter 3 verse 1, komanso Tito chapter 1 verse 7. Pamenepa ngati akhala nazo zoyenereza zimenezi, ndiye kuti kutsogoloko mpingo sudzavutika posankha atsogoleri. Chifukwa ngati adzikonzekeretsa, ndiye kuti mpingo udzakhala ndi mwayi wokhala ndi atsogoleri olongosoka. Choncho mpingo umene unakhala pansi ndi kukhala mwana wamwayi kuti asankhe atsogoleri onkupeza kuti palibe, ndiye kuti uyendetsedwa ndi abale achidziwitso. Nthawi zina mpingo umapeza kuti usankha abale woti tsono inuyo mungogwirizira. Mugwirizira chani? Mugwirizira ntchito ya abusa. Zimenezi si za m'malemba. M'malemba muli abusa amene ali nazo zoyenereza. Choncho ngati palibe, ndiye mpingowo uyendetsedwa ndi abale amenewa. Taphunziranji mu phunziro lathu? Timaphunzira zakayendetsedwe ka mpingo wa Khristu mu m'bado wokhotakhota poyang'ana nkhani ya utsogoleri. Ndiye taonapo kuti utsogoleri ngofunika ndithu, chifukwa m'dziko limene tikukhalamoli atsogoleri alipo. Choncho pokhala kuti atsogoleri alipo, mu mpingonso umayenera kuti ukhale nawo atsogoleri. Ndiye taona mmene tingasankhira atsogoleri,
komanso taona zoyenera zawo. Taonanso kuti pa mpingo sipayenera kukhala mtsogoleri mmodzi. Choncho zimenezi ndi zimene taona mu phunziro lathu. Mulungu adasema onsewa mwa Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen.